madamo at iyon kag sitwasyon. Pagdala sang isa ka kabuhi tubtub sa kaapuhan, ikaw sa gihapon. Sakripisyo, wala ina sa imo pagpalangga sa amon. Apo, mag-eskwela ka sing maayo. Kamo ang hinungdan sang akon hindi pabuya sa kapait sini nga kinabuhi. Mga tinaga nga nagatata kag buhaton para sa imo. Salamat, salamat, Lola. Madamo nga salamat sa imo. Ang kasubo, kinabudlayan, kag pagpasan sa mga problema, amon bayluhan sang kalipay sa imo nga itsura. Mga luha nga trapuhan sang amon mga kamot nga may diploma. Malayo pa, pero malayo na sa pag-eskwela. Ako, sa imo nagahakos kay magatapos na. Salamat. Sabi ng lola, huwag sumuko kahit ubos na, dahil ang bagyo'y natatapos, pero ang pag-asa hanggang sa dulo.